un chien est mort avec l'arrivée de la nuit. La gueule ouverte sur le monde. C'est un soir comme un autre. Corps à corps fascinant qui précède le crime. Si je veux, je me plie sous ta peau. Tête contre béton. Kaléidoscope. Et puis plus rien. L'infirmier s'introduit dans le sommeil, dit que ça ne se fait pas, cette dissection à main nue de la réalité. C'est dégueulasse maintenant. Ça suinte sur le carrelage, ça sent la viande pourrie, la tristesse malhabile. Ça ressemble à un bout d'enfant mort. Il dit: on n'arrache pas la peau du jour, comme ça, pour rien, pour rire. Après, c'est impossible. Impensable. L'infirmier a le regard d'une viande abattue. J'ai affaire à de la connerie en porte-jartel, une vraie putain qui lacère la raison. À présent, je brûlerai tout ce qui dort. Tout ce qui parle. Je donnerai ton corps à bouffer aux chiens. Ton corps, j'y reviens, à l'odeur d'une poupée rompue aux hormones, c'est à vomir. Attaquer ta peau à l'acide sulfurique. Foutre le feu à ton squelette. Mais l'infirmier se fout bien de ton corps et de l'acide sulfurique. Il traverse les couloirs seringues à la main. Un junkie en voie de déflagration, on dirait. Moi, j'attends que quelqu'un appuie sur la gâchette. Où sommes-nous à présent? Où suis-je, maintenant que tous les clowns ont déchiré leur costume? J'emmerde la nuit et ses néons. J'emmerde le matin sur la ville. J'ai la mâchoire du faible. Les dents serrées sur le vide. Donne-moi de quoi passer la nuit. J'ai froid maintenant. J'en peux plus trembler. Comme une envie de mordre un chien. Un putain de clébard qui passerait par là dans sa solitude de chien. Dégage-moi la vue. Laisse-moi voir le ciel dans sa solitude de ciel. Donne-moi de quoi passer la nuit. N'importe quoi qui accélère le rythme cardiaque. Donne-moi de quoi passer la nuit. N'importe quoi qui accélère le rythme cardiaque. Si ce soir, le vent ne se lève pas, tu montreras du doigt les fantômes aux membres rouges qui peu à peu envahissent le monde. Ils ont le regard de la mort et une odeur de chien mouillé. Ils ont la salive grise et la pupille qui crie famine. Ils ont la langue pendante, le ventre ouvert, les jambes offertes et des sourires à se pendre. Toutes les épaules sont rouges et visqueuses. À force de porter l'absence comme un sac de viande crue. Tu dors à même le sol, à des heures qui n'existent pas. L'aurore n'existe pas. Personne n'y croit. C'est indécent tous ces trous de mémoire.